Televidente, nos ta na Cocolishi, den oficina di Minister di Economia, Minister Richard Arends, y nos ta bay conversa cu ne pasobra a sali un publicacion internacional cu a capta atencion aki na Aruba tambe. E tin di haber cu e refineria, of den e caso aki rehabilitacion di Citgo, of e planta, e refineria na San Nicolas, y e persona aki ta e persona corecto cu a negocia tur tempo y tambe awe e ta minister y ta envolvi tambe den diferente desaroyo. Minister, kico a sali publica y tin algo negativo cu ta cu tin di haber cu e refineria? Si, a sali un publicacion den prensa internacional riba supuesto delays cu lo tin den e refineria y esaki na conocimento di gobierno y di refineria di Aruba esaki no ta e caso. Recientemente e Banco Central a saca nan forecastnan economico pa aña 2017 y ta tene cuenta cu e situacion actual. Si bo wak ultimo na februari ta tin 100 hende cu a haya nan badge, 100 hende cu ta trahando na refineria, whether si ta directamente cu Citgo of via contratista. Awor aki ya caba nos na 438 pa luna di april. Dus tur esaki ta segun schedule di e rehabilitacion di refineria ta loke cu nos ta haciendo awor aki. Operacion mes di refineria, e prome mitad lo ta na aña 2018 y prome cu esey lo tin e rehabilitacion cu ta wordo cu a cuminsa caba for di aña pasa, ta tumando lugar awor aki. Parti basta grandi tambe ta den di dos kwartaal, final di dos kwartaal di aña 2017. Y esey ta informacion cu ta conoci cerca nos y cu tambe den pronostico di Banco Central pa loke ta trata crecemento economico, ta tene cuenta cu esakinan. Ja. Y e refineria ta, Citgo ta cumpliendo cu gobierno te awor aki? Sigur cu si. Loke ta trata huur y belasting ta cumpliendo cabalmente. Nos a ricibi invoices nan, factura nan, nos ta ta cumpli cu e huur tur luna sin faya un fecha. Dus di parti di gobierno, mi ta kere como representante tambe di accionista di refineria di Aruba, nos no tin nada di preocupa pa loke ta trata e rehabilitacion di refineria y e operacion, e futuro operacion di refineria aki na Aruba. Y pa 2019 ya caba por cuminsa mira e prome barinan? Prome cu esey caba, na 2018 caba, e prome trein lo ta cla y lo por cuminsa opera. Palabranan di Minister Richard Arends aclarando publicacion cu a sali, cu tin biaha ta trece cierto confusion, pero esaki ta canal oficial, no hay ningun informacion oficial di parti di Citgo cu tin cualkier desaroyo robes y manera Minister a bisa, nan ta cumpliendo, pagando tur nan cosnan manera mester ta. Camarógrafo Canal 1, Nalo Spit Andrade pa Telenoticia.